Siad an Neamh-mheisciúil anyway. Well a cardja, chun táin sibh. Dónall an so arís sa príomh cathair. Carcic. Deire tá an samhradh buailte linn, tá an gríon ag scoltan na gloch, ach níos tábhachtach ná sin. Tá na tithe tábhairne arís. Tá cáil ar nó taobh ar Deochanna ach cad ó ag tús na tithe tábhairne má tá tú ar healthy span. Nú má tá tú ag iarraidh as an alcól. Má tá sé sin de chás ná bhí bortha mar aniuh táim sa chun taste testing I dhéanamh ar Deochanna Neamh-mheisciúil. Buailte héin, Guinness. Anis, mar sin, don céard buailte tá Guinness gunn, so tá gná Guinness a gunn agus Guinness Neamh-mheisciúil. Nú, Guinness gan an crack. So, táim sa chun tríle buint as agus beag an álamach cad é an ceann Neamh-mheisciúil. Sláinte. Ja, bhí sé go deas ach ceapas gurbh an ceann so bhad níos láidir, so ceapam go bhfuil an ceann so an ceann Neamh-mheisciúil. So. Buailte dó, is it gin. Anis, tá gin Neamh-mheisciúil go man so, céardars is anamde, agus don ceann meisciúil tá gin clas an gin is fearr sa tír seo ó géalteacht ile an cléire. Nílim sa chun an gin a ól, in an éan ar áfach mar ní psychopath me. Anis, mar sin, an tástáil blas. Oh yeah, tá an ceann sin anna fruity, tá sé actually class. Oh yeah, tá sé sin go deas cuma. Tá sé anna yes. Bauta anna achar, bhí a gachin go háling ach measan go bhfuil an ceann so an ceann Neamh-mheisciúil. As den buailte dearnach, mojito. Siad an Neamh-mheisciúil anyway. Inis, tá na mojitos déanta gin ar sin an blas tástáil. Oh yeah, tá an ceann sin class. Oh my yeah. Tá siad le déireach mar an ggéana. Sin go húntaach. Siad déir sin detha sa de. An príomh buntáiste is dócha ná bíon de cosa fós a gobar nó ar bíon an ceann so hall agat. Well, sin a gcuimhne rís a chairde, mar bhfuil fáin ar bheith alcól ó an samhradh seo. Tá rogha leathan láidir agus na tithe tábhairne seachas uisce. Bhí na Deochanna Neamh-mheisciúil againn, bhí go leor Deochanna Neamh-mheisciúil againn, tá píanam a bolog, so go dtí an céad eile, slán go fóil.